Organisá. Sí. Bon, e konsierto ta parti di nos henter programa ku mi pidi djawe. Nos tin yen aktividat durante luna. Awe eigenlijk nos ke sera dia ku konsierto pa hendenan ku ta biba ku demensia i nan kuidadónan. Nan ta invitá anochi na Courtyard Marriott. Kaminda nos tin un grupo di musikante ku a pone nan mes disponibel pa e kousa ku nos fundashon ta sirbi, pa nan por deleitá nan ku un konsierto di alabansa komo gratitut i tambe rekonosementu na hendenan aki nos fundashon ke hasi esei. Pa nos por hasi esaki, nos tabatin dia 3 di sèptèmber, nos tin un bon kuné, pa nos rekoudá fondo, pa nos por a kubri e gastunan di anochi. I anochi lo bai bira kaminda nos lo rekonosé hendenan aki, nos lo gradisí nan i tambe nos lo pone nan un tiki den spotlight ku nos deleitá nan ku e konsierto di alabansa.